Jehova wa ka ntate moholo modimo qheku la ka ntate ke re ho wena ha ke se ke khumame pela setulo sena se maoto a mabedi se sena maoto a mang ka morao se setlawang ka lebota o no tseba hore taba di teng ke re ntate ha o bona ke se ke sa swabela ho gola ke hlaisa hloe ka reng tshilwana a lwala la kwa yena o no tseba hore taba di teng ntate ha o ka nthusa ka thuso ene ke tlo e kopa ka shekole o tsebe fela hore ntate ke o lokollela tshimo ya ka e kgolo e mohlaki pampiri tsa yona ke tse ke form C ya mobu Jehova ha esale ke theosa ke nyolosa dipula sa bosudu bo e hlokoropo ha o mo ke fumana nthuso teng ke la ka tshepela ho wena Jehova ntate ke selemo jwale ke nyatsiela le mosadi eno wa monna ena ho tloha mona ya makgwe Gauteng di mining selemo sena ntate monna wa modimo e sale a bereka ka thata a romella mosadi tjhelete a re mosadi a hahe ntlo a re mosadi a reke dikgomo ha e sale re itjella tjhelete na monna ena jwale ke utlwa ho thwe disempa tsena ho thwe wa tla disempe ho thwe o tla santsa rekile ditleloko ka kutlwisa go tlo di fasa dikgomong ena o le kgomo ile ngwe re rekile ke ipotsa na o tlo etsa jwang ka tsona ntate o tla santsa a rekile mapolang ka di moissanite ho thwe santsa go tlo etsa diotoropo le diraka tsa maboteng ke ipotsa na ha ile mona mosadi a sa hantlo o tlo di hloma kae ntate ka shaka senka mona ke mobu ntate ke kopa o etse monna eno a legolwa jwalo ka magolo a mang ntate ke kopa o nthusa go mobu ona o fihle ho yena ke mobu wa lebala la hae ampa ilo hata mabala bonyane ke a tseba pelo e tla ke kokolo Jehova ba ngale manganga ntate ke kopa o hlantshe monna ena mathela ka hlonya hae ka mo a hlanyang bathule ke dikoloi molekona a kena sepetlele kwa o tla hlale mo se tla ke a leboha Jehova ke tshepile wena ntate